Byenveni pour swiv Nouvel Sports ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Trwa bodybuilder pou kit pei ozordi pour zot al partisip dan Gentle Giant Classic ki pou fer kot Word and Life Church, Boksburg, Sid Afrik. Sa trwa bodybuilder i Ziyad Mekdachi, Mervyn Dugas ek Andy Anthony. Sa konpetisyon ki organize konzwentman par Lasosyasyon Bodybuilding Sid Afrik ek International Federation of Bodybuilding and Fitness, IFBB, pou fer ant le 26 ziska le 27 Oktob e i enn parmi bann konpetisyon bodybuilding pli prestizye ki pou fer Sid Afrik. I pou konpetisyon ki pli byen rekonpans bann atlet dan lendistri bodybuilding ki ganny organize Sid Afrik, kot lavenker pou ganny 1 milyon rand konman pri larzan. Se te kot Gym Extreme ki nou lekip i zwenn Ziyad Mekdachi ki ti pe pran son repa apre son sesyon lantrennman. Pour Ziyad, konpetisyon enternasyonal, sirtou lo sa nivo Sid Afrik, pa zanmen fer li per, parski in deza fer fas avek bann atlet. Annefe, pour Ziyad, i annan serten atlet ki konn tre byen, alor son ekspektasyon laba Sid Afrik i enn tre o. Mon tande ki profesyonnel kekfwa i kapab pran partou. Akoz premye fwa zot organiz en konpetisyon o nivo Lafrik ki i pe donn larzan. So, mon ganny envitasyon, vi ki mon compete dan Mister Olympia. Mon deza ganny mon meday lor dan Olympia, mon meday bronz dan Arnold Classic. So, mon met en non pour mwan deza. So, mon ganny sa envitasyon. E sa i ti apepre en 3 mwan pase, 12 weeks. Epi depi ki mon aprann sa nouvel, mon konmans mon training camp lokal. Kot mwan, mon pe train trwa fwa par zour. Cardio training, weight training, diet, 12 semenn. Mon cardio, mon fer en preparasyon masiv akoz mon konnen ki mon anvi. E si mon anvi gannyen, ou bezwen fer tou sa ki ou kapab. So, mon pozitif, mon travay dir, e zis mon al pas mon legzamen la. Sa senk fwa Mister Seychelles, Ziyad dan sa konpetisyon pou osi akote de lezot bodybuilder, Mervyn Dugas, Mister Victoria 2018, apre Andy Anthony, ki ler nou lekip ti pas kot Extreme, zot pa ti prezan, vedir zot ti'n fini zot sesyon lantrennman. Pour Mister Seychelles 2016, lantrennman pour li in al enn tre spesifik avek bi ki'n kontinyen travay o maksimonm pour donn en pli meyer rezilta. Sa ki fer Ziyad toultan fer byen, se mon personal drive. Mon en atlet ki devoue pour mon spor. Mon spor se mon lavi. Si mon pa fer bodybuilding la, mon pa viv mwan. So, sa, parey pe demann mwan, letan mwan dan en pei kot personn pa pe siport mwan, en pei etranze, sa i fer mwan vin pli agresif ankor. Akoz mon konnen mon solo, ler mon mont lo stage la, mon fer sir ki mon pou own sa stage. Mon fer sir ki mon pou ganny respe tou sa bann dimoun. Sa menm sa, mon travay dir, mon pous tou sa ki mon kapab pour mon ariv sa moman e pour mon fer mon pei proud, bodybuilding Sesel proud, e pour mon montre zot ki nou kapab fer. E avek lagras Bondye nou pou fer li tou. Nou kontinyen avek foutbol. Dan match Lig SEPL Premye Divizyon ki'n terminen ozordi, i annan Saint Louis ki'n fer viktwar 4 lo 1 kont Au Cap. Antretan, depi yer, se Red Star Defence Forces ki'n mont premye lo klasman Lig Premye Divizyon pour mentenir zot parkour san okenn defet. Dan 16yenm rankont yer, Red Star ti fer viktwar 2-0 kont Foresters, tou le de gol ti vin atraver penalti dan premye lanmwatye. Sa rankont pour lekip Red Star Defence Forces ti tre enportan, en viktwar vedir 3 pwen pour gard zot byen anver tit Lig SEPL 2018. Pour Foresters anver zot 3 pwen ti pou zis aranz en pti pe zot pozisyon lo klasman. Dan premye round, sa de lekip ti partaz pwen avek gol, vedir fini lo en draw 4 partou. Donk, se ti rankont dir, boner menm Foresters ki baze Mont Fleuri i toudswit montre danze lo bann koufran isi lo lesey Francis Norris, sete Bar ki sov sa lekip an rouz. Dan 26yenm minit la, fodre dir okenn ant sa de lekip pa ti montre zot dominasyon dan sa rankont, me ler ki Tigana apre Darwin Rosette i konbin byen, tro fasil sa enn pour bat kip Elvis Léopold. Moman ki Foresters i krwar ki zot ti kapab zwe byen, sirtou dan defans, la keksoz pa ti tro bon ditou, parski Red Star ti annan plis sa laliberte. Sa lekip an rouz ti pou bezwen espere ler ki Tigana, sa moter dan milye laplenn Red Star Defence Forces, i zwe avek Leroy Coralie, en pti talonnaz, kip Léopold i bloke, apre Tigana i sote, me pour refri Alex Borne, sete penalti. Donk, sans pour Red Star Defence Forces fer en diferans la dan sa rankont, Tigana i bat kip Léopold, laskor ti'n ariv 1 lo 0. Foresters ti'n boulvers anba lao la, fodre dir, me zot koufran ti pe gard zot en pti pe byen dan sa rankont la, latet Sofola i zis fini par lao. 42yenm minit zwe, sa lekip an rouz i ankor domine en pti pe dan milye laplenn, e ler ki Coralie, li, i zwe andan, Sofola i zwe boul avek lanmen, donk refri Borne i sinyal penalti. Ankor Tigana i mont lo la, i bat kip Léopold lo menm kote, laskor ti'n ariv 2-0. Foresters reste krwar dan bann koufran, me zot pa kapab trouv sa gol pour retourn zot dan sa rankont ki alors leskor premye 45 minit zwe, 2-0, byen pour sa lekip Red Star Defence Forces. Dan dezyenm lanmwatye, sete plis travay lo lapar Foresters avek bi ki zot esey mont sa de gol, sirman sanz sa skor, sa ti en pti pe dan lespri. Me dan lot kote, Red Star Defence Forces ti anvi gard zot lavans kot gol i konsernen, zot ti anvi sa 3 pwen. Donk, sete mentenir zot kalite dan zwe, sirtou la, si zot ti pe mazin plis gol, petet sa de osi ti'n preski dir ase. Donk, pour toulede lekip, zot ti a pe rod sa mwayen pour fer en diferans, petet kapab retourn dan zwe, la ti tonm byen pour sa lekip Foresters, me par ler konsern, menm si ti batay for dan milye laplenn, aksyon devan gol ti annan menm, me okenn ant sa de lekip pa ti kapab met lo target. Ki fer rezilta 2-0 i byen pour Red Star Defence Forces, ki fer zot mont premye lo klasman Lig CPL avek 36 pwen apre 16 rankont. Foresters, sa defet, zot dan setyenm plas avek 22 pwen. E nou pe tap tou pour nou kapab atenn en lakoup sa sezon. Nou'n perdi de, nou pe esey lager sa enn. Sa match ozordi ti enportan pour nou ganny sa match akoz, vi ki nou annan bokou blesir dan lekip, nou bezwen reaziste dan en pti git letan. E mon felisit mon bann zwer pour determinasyon, lanvi zot in mete, gard disiplin, zwe byen. Nou kapab fer en viktwar enportan ozordi. Premye keksoz ki'n al mal dan sa match avek Foresters Red Star, se ki refri pa bon. Sa mon premye lopinyon. Apre, Foresters nou konsid bann fot bet. De penalti, menm refri, de penalti dan de game kont Foresters, me selman, pour mwan, pa sa penalti ki pe fer Foresters perdi, me selman nou menm nou konman zwer foutbol, nou fer bann fot bet dan foutbol. Touzour avek foutbol, premye divizyon, demen 5h30, lo Stad Linite, i annan Northern Dynamo ki pou rankontre Anse Réunion, tandis ki dan Lig trwazyenm divizyon, ozordi dan match ki'n zwe en pti pe pli boner, i annan Rovers ki'n fer viktwar 2 gol lo 0 kont Beau Vallon. Apre, demen dan prosen match trwazyenm divizyon, apartir 6h diswar, lo Stad Popiler, Plaisance pou zwe kont Anse Royale. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.